მსახურობს ლექსის ავტორი ივეტა წითაშვილი. Ცას მუნაფაილას ხო მუნაფაშ გურს ხარს ხვალანს გვალას რცხიმალ ცხიმურებს ჩვენ მაილას ხარს ხალანს იკიონ თუ დღას მაფა უგამაგად არგამად ელაჯინი მუნაფას იშოლი დო რავალანს მიკა ხორც კუჯა შეჯას იშო გვალას აშო დღას ვაუტორ ხუდუ ცვარა გურს გოლეფა უბარ ბანჯ ახავაიათი შცოდა კუფაპუა პოროფას მუზმას სერ დო გოთანას იწირღოლ დო იწანწალ ნაღროფას ივარანს ნაჭომურს უჭაბაკანს ელაჯინი მუნაფას მინუკურთხანს მინხვამანს გურს ნაბარ ბანჯ გოლეფას ქოუფალი გვიმარა სოათ ყობუტ ოროფას ნამუგვალას ნამუტყას იკიონ ტუტყაშ მაფაგილე ფაპუ არგამად ტყურად გო ირჯებ და გორუნს ოლაფარეს ოროფაშ ჩასმუნა ფაილას ხობ ჭვემა მუშის ხარს ხალანს ობარ ბანჯუმა ფაშ გურს იზიცანსი გვიმარამ.